Бон хорз. Национ телекомпани Осетия Ирыстоны комкоммӕ эфиры программӕ Дуг, цаутӕ, адӕм. Уӕ бон хорз. Абон нӕ программӕйы ахсджиагдӕр ныхасӕн цы цау равзӕрстам, уый уын махмӕ гӕсгӕ канд ӕхсызгондзинад не рхӕсдзӕн, фӕлӕ ма нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уын фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн уӕ миддунейы ӕвӕрӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ программӕ баст уыдзӕн Тӕбӕхсӕуты Балойы номимӕ. Абон зындгонд артисты райгуырӕн бон у. Ахадгӕ фӕд ныууагъта канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы аивады дӕр. Балойы рӕстӕджы уыди арвастӕу цӕхӕртӕ чи скалдта, ахӕм фӕзынд. Ӕрыдойнаг лӕппу йӕ царды аразӕг инженеры дӕсныйад чи равзӕрста, уый Отеллойы роль ахъазыди афтӕ курдиатджынӕй, ӕмӕ йын йӕ ном ссардта раст Англисы ус-паддзах дӕр. Вазыгджын ма уый дӕр у, ӕмӕ зындгонд англисаг драматурджы пьесӕйы хъайтар Нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты театры сдзырдта иронау. Ныртӕккӕ бирӕ сфӕлдыстадон адӕймӕгтӕ архайынц уырыссагау ӕмӕ англисагау дзурыныл, уымӕн ӕмӕ уый ног гӕнӕнтӕ, ног фадӕттӕ дӕтты ӕнтыстджын фӕндӕгты дуӕрттӕ фегом кӕнынӕн. Фӕлӕ Бало иу уысм дӕр не стыхсти. Моссоветы сценӕйыл Отелло йӕ уды хъынцъымтӕ ӕмӕ йӕ уарзондзинады тыххӕй иронау кӕй раргом кодта, уымӕй. Уӕдӕ цавӕр уыди Бало сценӕйыл ӕмӕ царды мидӕг, Цавӕр цаутӕ дзы нӕма фехъуыстам ӕмӕ йӕ театрдзаутӕ цӕй тыххӕй уарзтой? Уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм абон. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Ходы Николай, Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Тӕбӕхсӕуты, Тӕбӕхсӕуты Фатимӕйы, Балойӕн йӕ фырты чызг, Бекъойты Розӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уый у режиссер, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг ӕмӕ Сабанты Тамерланы, режиссер, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист. Бузныг уын, кӕй нӕм сӕмбӕлдыстут, уый тыххӕй гас нӕм цӕут. Бон хорз. Мӕнӕ фыццаг фарст уыдзӕн Фатимӕмӕ, уымӕн ӕмӕ Фатимӕ ды Балойы зоныс хӕрз сывӕллонмӕ куы уыдтӕ, уый тыххӕй цавӕр уыди дӕ баба, куыд ӕй йӕ хъуыды кӕныс? Мои детские воспоминания, какими я его запомнила, очень добрый, чуткий дедушка у нас был, исполнял все наши прихоти, внуков очень любил. Его, правда, его часто не бывало дома, он в основном был на работе, либо на гастролях, либо как депутат Верховного Совета СССР, он, которым он являлся, он часто бывал на сессиях, на съезды вот эти выезжал. И помню, что его приезд это для нас был праздник, потому что это уйма подарков, всего. Очень добрый был человек. Для нас дедушка добрый был. Вот. Ну, хотелось бы сказать, что я запомнила, что мои детские воспоминания, когда очень часто он нас брал погулять в парк, и в те годы я не понимала масштаб его популярности среди людей. И мне как бы даже стыдно было, потому что я не могла понять, почему мы гуляем по парку, все люди на нас смотрят. Я даже стеснялась этого. А вечером он любил гулять на набережной. И он брал меня всегда с собой. И в силу своих лет я не понимала, мне как бы я сейчас мне стыдно даже за это, потому что он шел, тогда Терек действительно был очень буйный, его рокот до нас доносился, вот мы на Горького тогда жили, где музей сейчас, и он шел на самый крупный водопад, вот этот, где сейчас ныне вот Владикавказ, и вот там он начинал, мне казалось, что он начинал кричать, что-то рассказывать. А там люди прогуливались, естественно, и мне стыдно было. Я его дергала, все останавливались, смотрят. Я его дергала, ругалась. И потом люди хлопать начинали. И как-то очередной раз он мне говорит, ну, брал с собой, я побежала к бабушке. Я говорю, я не пойду с ним больше гулять, я боюсь, мне стыдно. На нас, говорю, люди смотрят. Ну, я тогда не... Она мне тогда смеяться стала и доступным для ребенка языком объяснила, что это он не кричит, а это он репетирует свои роли, перекрикивая водопад. Ну, тогда как бы, оказывается, он монологи Отелло читал. Там. И люди это знали. И останавливались. Но я-то это не понимала тогда, в тот момент. Сама я не видела вживую, как вот он исполняет, только вот когда уже чуть постарше, я была в классе третьем, в Сухуме они повез... с гастролями были, и там я вот увидела его исполнение, но там он отрывок, монолог читал. Ну, если честно, даже в том возрасте я была поражена этим исполнением. Хоть я не все понимала, но поставила большое впечатление. А есть какое-то воспоминание, связанное с ним, которое вы вспоминаете чаще всего? Какие бы это эмоции ни были? Вот если честно, чаще всего я вспоминаю его последние годы, когда мы проводили вместе, когда мы играли, по вечерам садились, играли в домино троем с бабушкой, я и он, на желание. Если он проиграет, он там что-то должен прочитать, если бабушка что-то приготовит, если я тоже что-то должна была рассказать. И еще у меня очень отложилось в памяти, это и когда вот он ушел, его, как его провожали, последний путь. Вот это я никогда, это такие эмоции у меня на всю жизнь, наверное, когда его с Остинского театра прям до церкви, до пантеона на руках несли через проспект. И вот людей проходящих я помню, которые не понимали, кого несут, а потом в портрет, когда видели, я запомнила, как люди за головы хватались. И вот, вот эти воспоминания у меня остались так четко. Ну, помню, что, что с ним связано, это вот поездки мы в Ардон ездили к его сестрам. Как, я помню его общение с сестрами, но они уже старенькие были, я как бы маленькая была, хорошо не помню, но я помню его отношение к сестрам своим. Очень. Фатима, скажите, пожалуйста, а вот вы тогда в таком возрасте, ну, будучи еще совсем маленькой девочкой, вы ощущали его величие? Нет, я абсолютно не ощущала. Для меня он был просто дедушка. Просто дедушка? Просто дедушка. Я поэтому не понимала всего этого, что там добрый дедушка мой, и все. Потом я поняла уже. Понятно. Науи Балойӕ иутӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ йӕ цуры сдзурын дӕр нӕ уӕндыдысты, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ Никола фарст дӕумӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уыдысты ӕрдхӕрдтӕ. Цӕгӕйдӕр афтӕ уыди, ӕмӕ йӕм чидӕртӕ йӕ цуры сдзурын дӕр нӕ уӕндыдысты, ви фсӕрмы кодтой. Стӕй Бало ӕрдхорд цавӕр уыди? Куыд адӕймаг, афтӕ уал аныхас кӕнӕм Балойыл уый фӕстӕ. Бало уыди махӕн бирӕ хистӕр махӕй. Фӕлӕ фыццаг хатт театры ӕз бацыдтӕн 46 азы, 10 азы мыл куы цыди, уӕд. Ӕмӕ нӕ хистӕр Жора хуынди, махӕй Жора хуыдтам Борис Ходы. Ӕмӕ фыццаг спектакль чи уыди, Джордж Данден ӕмӕ Шекспиры. Ӕмӕ массовкӕйы кафыдысты нӕхи Жора Мерденты Юрий. Юрий, Беккуызарты Аслан, Тетта, Иосиф Фӕлтӕр. Ӕмӕ гыццыл амфитеатрмӕ мын радтой контрамаркӕ. Ме куы базыдтон Жорайы, уӕд ныхъхъӕр ластон: Жора! Ӕмӕ нӕхимӕ куы бацыдыстӕм, уӕд ӕй фӕрсын, фехъуыстай мӕн, мӕн афтӕ зӕгъы, фехъуыстон де дылы хъӕр. Ӕмӕ Федорӕн махӕн ирон театры актертӕ чи сты, уыдон хӕдзары дӕр арӕх уыдысты. Ӕмӕ сӕ се ппӕты дӕр мӕнӕ-иу бинонтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ уыдысты иууылдӕр уыцы заман. Ӕмӕ Сланты Къостайы ӕмӕ дзы чи, алчидӕр уыцы фӕлтӕр, алчидӕр дзы уыди актер ӕр тынг-тынг ном, зӕгъгӕ, Калоты Бабух нӕ хуынди сты бирӕтӕ ӕр фӕлӕ мах фӕлтӕртӕ ӕр мӕнӕ Галазты Земфирӕ, Хъалыгаты Федя, Тесты Германы иумӕ кӕимӕ схъомыл дӕн, уый та бирӕгъты Къоста уыди. Армийы дӕр уымӕ уыдыстӕм, нӕ койкӕты дӕр нӕ хуыссӕнтӕ иумӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ хъӕуӕй куы ссыди Вататы Бибо, уӕд мах ӕфсымӕрты цард кодтам. Фӕлӕ гъер абон Балойы ныхас рацыди рухсаг уыд. Уый уыди мӕнӕ Хъазбеджы хӕххох куыд у, иннӕ хӕхты раз. Ӕмӕ цас дарддӕр цӕуы рӕстӕг, уыйас уӕлдӕр ӕмӕ уӕлдӕр кӕны йӕ кад ӕмӕ йӕ ном. Ӕмӕ мах ӕмбӕрстам ӕй, фӕлӕ йемӕ арӕх ӕмбӕлдыстӕм мах ныхӕстӕ ӕмӕ проспекты изӕрӕй-иу раздыстӕм иууылдӕр фӕсивӕд, ӕмӕ-иу Бало дӕр рацыди. Йемӕ афтӕ уӕзбын ныхас кодта, ӕмӕ-иу тигъмӕ куы бахӕццӕ стӕм, ӕмӕ афтӕ, цӕй, сымах атезгъо кӕнут, ӕз ма мӕ фӕллад суадзон, ӕмӕ ацыди. Фӕлӕ мӕхӕдӕг куыд федтон, театры иу спектакль дӕр нӕ уыди, кӕм нӕ уыдтӕн ӕмӕ кӕй нӕ уыдтон, уый. Фӕлӕ иу хатт Котикк агуырдтон, ме рдхорд чи уыди, бирӕгъты. Бирӕгъты. Ӕмӕ бацыдтӕн мидӕгӕй службӕйы ходы мидӕмӕ, ӕмӕ цыди спектакль, чи уый уыди Отелло. Ӕмӕ кулисӕты фӕстӕ чи у Бало, уый афтӕ богъ-богъгӕнгӕ рацӕуы. Мӕ зӕрдӕ асӕххӕтт кодта, зон, кӕд исты ӕрцыди, ӕмӕ йӕ гримернимӕ бацыди ацы кӕугӕ. Нӕ куы ныххурх кодта Дездемонӕй, уӕд кӕугӕ рацыди. Ӕмӕ ой, ӕмӕ афтӕ бакастӕн, мой хъазгӕ нӕ кодта. Уый Йосы цард-иу фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ бирӕ нырытхӕй нӕ фӕцарди. Ӕмӕ йӕ нӕниздзинад йӕм ныууагъта сценӕйы. Ахӕм адӕймаг уыди. Стӕй уӕд та ЗАГС кӕм и, на Черноглаза, он истой Къоста кино. Емӕ фаэтоны бады Къостайы гӕрӕмы Бало, ӕмӕ адӕм ӕрбатахтысты мӕнӕ Къоста, зӕгъӕм, йӕм кӕсынц. Мӕ чидӕр афтӕ зӕгъы, исты ма зӕгъ Къоста. Мӕ афтӕ рармын афтӕ. Цӕхӕраджынты кой ын ракӕнон. Мӕ иууылдӕр ныххудтысты. Ахӕм ӕмӕ рухс цӕсгом ирон адӕмӕн йе фсарм куыд у, йӕ кад, йӕ намыс, иууылдӕр уыдысты Балойы. Никъала, зӕгъ-ма, кӕддӕр иу интервьюмӕ хъуыстон, лӕвӕрдта йӕ чызг Заирӕ Тӕбӕхсӕуты, ӕмӕ йӕ афтӕ бафарстой, тӕрсгӕ дам дзы кодтай ӕви нӕ кодтай, зӕгъгӕ, дӕ фыдӕй. Мӕ ахӕм дзуапп радта, йӕхицӕй дам ын нӕ тарстӕн, фӕлӕ дам йӕ цӕстытӕй. Йӕ цӕстытӕй дам ын тарстӕн. Ӕмӕ сценӕйыл дӕр ӕй уыдтам, уыцы цӕстытӕй ӕцӕгӕйдӕр куы сзылдта, уӕд иу адӕймагӕн йӕ буар ауазали, зӕгъгӕ. Ӕмӕ царды дӕр ахӕм ӕзнӕт цӕстӕнгас. Фӕлӕ иугӕр мӕнӕ цӕхӕраджыны кой скодтай, уӕд мӕ нал уырны уый. Низ уыди ахӕм царды мидӕг уыди тынг хӕрзӕхсар ахӕм уӕздан лӕг уыди. Емӕ куы нал, куы нал уыди, рухсаг уӕд, уӕд цасдӕр рацыди ӕмӕ дӕ бабушкӕ мӕм ӕрбадзырдта телефонӕй. Хердам ын йӕ ингӕн аразын хъӕуы, ӕмӕ, дам, уыйас рӕвдз не сты. Мӕ цы хъӕуы зӕгъын, стауат куыстон заводы. Ӕмӕ Задӕгаты Чермены Гасхуди балы уӕдӕй сныв кодта гипсӕй, ӕрмӕст сӕрафтӕ. Мӕ йӕ ӕрбаластой заводмӕ. Дӕн Алыккаты Маратӕн та он министр уыди этот, местной промышленности. Уымӕн та бабар кодтой дуртӕ рингӕнӕн. Йемӕ ӕз бавнӕлдтам махмӕ йӕ сӕрмӕ ма бафтыдтон ӕз йӕ гуыргӕцъыл ӕмӕ нӕ литейный цехы уым бронзӕ скодтам ӕмӕ йӕ сӕвӕрдтам ӕмӕ Чермен ма дзы занавесный афтӕ ой ма дзы скодта ӕмӕ Ӕмӕ алы изӕр мӕм дзырдта дӕ бабкӕ ӕмӕ загъта, хъуыддаг куыд цӕуы, афтӕ уыди нас. Дӕ ахӕм хъайтар, ахӕм сылгоймаг Кӕд Балой мӕн дӕр ахӕм. Алы изӕр цӕмӕ дзуры, цыма. Низ загъта, фӕлӕ ӕмӕ цалынмӕ срӕвдзи, нӕ ныууагъта. Уӕдмӕ дӕ нӕ ныууагъта. Ӕмӕ йын цы зӕгъӕн, ӕр уый ирон адӕммӕ иу рӕнхъи адӕмӕй, ӕр Къостай райдадзыстӕм, нӕ Иссӕ, Плиты. Ёсы рӕнхъ Бало. Ӕмӕ йын ӕнӕуи ирон культурӕ нӕй. Ахӕм бынат бацахста. Но уый диссаг у. Бало, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй артисты дӕсныйадыл ахуыр дӕр нӕ кодта. Уӕртӕ уыди Краснодары кӕмдӕр арӕзтадон ахуыргӕнӕндоны дӕсныйад иста, уымӕй ма Садоны рзӕткъахӕн дӕр куыста. Тамерлан, ир афтӕ зӕгъын, цымӕ, зӕгъгӕ, куы рбацыд ирон театрмӕ, Уӕд ыл йӕ цӕст фыццагдӕр чи рывӕрдта ӕмӕ йын йӕ курдиат чи федта, уый уыди Таутиаты Соломан. Дзырдӕн куы нӕ уыдаид Таутиаты Соломан, уӕд ӕцӕгӕйдӕр Балойӕ Балоны рауадаид дӕумӕ гӕсгӕ ӕви куыд у? Уый мӕнӕ куыд зонӕм, йӕ биографимӕ гӕсгӕ, уый гыццылӕй фӕстӕмӕ райдыдта театрмӕ тырныдта сывӕллонӕй, сывӕллонӕй райдыдта. Цыдӕр спектакль ӕрластой Ӕрдонмӕ. Ӕмӕ уым рудзынгӕй, уаргӕ-уарын рудзынгӕй касти, ӕмӕ уӕд фыццаг куы федта, уӕд рудзынгӕй театр, уӕд бауарзта театр. Ӕмӕ дарддӕр мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, театрмӕ цӕугӕ нӕ бакӕнынц, театрмӕ хаугӕ бакӕнынц. Мӕнӕ больницӕмӕ куыд бахауыс, афтӕ. Ӕмӕ уӕд рудзынгӕй куы бакасти, ӕмӕ уыцы спектакль ӕмӕ уыцы змӕлдтӕ куы федта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ йӕ зӕрдӕйы цыдӕр ток ныццавта, цыдӕр ток, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ бауарзта театр, ӕмӕ дарддӕр царды мидӕг дӕр кӕд бирӕ фӕзилӕнтӕ уыди йӕ царды мидӕг, уӕддӕр театр йӕ, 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 йӕ зӕрдӕ тырныдта театрмӕ. Ӕмӕ хӕр мӕнӕ Никъала куыд зӕгъы, уӕлӕ Къоста, Къостайы мрӕхъ у, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны удварн, ирон адӕмы удварнӕн тынг ахъазаг у Къостайы хуызӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыды кӕй, кӕй, кӕй сӕры равзӕрд, ӕмӕ афтӕ фыццаг чи загъта, уымӕй пантеоны уымӕн дӕр бынат скӕнӕм, уый уыди тынг раст хъуыды. Уымӕн ӕмӕ Балойы руаджы ирон театр базыдтой иу республикӕ стӕм, Уӕрӕсейы Федераци, фӕлӕ раздӕр та уыдыстӕм 15 республикӕйы ӕмӕ ӕнӕхъӕн советтон паддзахадӕн, паддзахадӕн базонын кодта ирон театр. Ирон театр цы уӕлвӕз у ӕмӕ цы бынат у, уый базыдтой Балойы руаджы. Уымӕн ӕмӕ Отеллойы сурӕти, Отеллойы скъуыддзагимӕ-иу кӕм нӕ уыди, ахӕм бынат нӕ уыди. Монголийы зӕгъай, Болгарийы зӕгъай, Таджикистаны зӕгъай, базонын кодтой ирон театр ӕнӕхъӕн Советтон Цӕдисы фӕсарӕнты. Ӕмӕ Хер мах та ӕзӕй хер хистӕртӕй ам кӕй ничи, уый мӕ зӕрдӕмӕ бынтон раст нӕ, уый мӕм раст нӕ кӕсы. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн пандемийӕйы фӕтарстысты ӕмӕ уый тыххӕй не рбацыдысты. Мӕныл уыйас хӕс дӕр нӕй ам дзурыныл. Фӕлӕ ӕз мӕ фыццаг спектакль ахъазыдтӕн. Бало та йӕ фӕстаг спектакль ахъазыди. Мах ссыдыстӕм 1980 азы Щукины номыл театралон институт куы фестӕм, уӕд фыццаджыдӕр ӕз ирон театры райстон рол. Уыцы пьесӕ ныффыста Темыраты Дауыт «Цӕргӕсты хох», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уым Бало кӕй хъазыди, уыцы адӕймагӕн йе ртӕ фырты хӕсты фӕмард сты. Ӕмӕ сӕ номыл, сӕ номыл алкӕмӕн дӕр къӕдзӕхтыл скодта сӕ сурӕттӕ. Стӕй къӕдзӕхы фарс та ныссагъта бӕлӕстӕ. Ӕмӕ уым уыцы спектакль хъазгӕйӕ, ӕз ын йӕ диссаджы актер кӕй у, уый мӕхи мӕхӕдӕг банкъардтон. Ӕмӕ, ӕмӕ уый тыххӕй дзурын. Ӕмӕ уыцы фрагменты иу лӕппу ма йын баззади кӕстӕр, ӕмӕ уый кӕмдӕр банызта, кӕйдӕримӕ фӕхыли ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбауади ӕмӕ бӕласы къалиу ӕрсаста, ома хыл кӕнынмӕ. Ӕмӕ уыцы уыциу бӕласы рсастимӕ-иу Валочи уый ратахти сценӕмӕ ӕмӕ-иу уыциу хъӕр фӕкодта «Сӕ кусыс уый!» зӕгъгӕ. Ӕмӕ хӕрӕй махмӕ режиссурӕй хонынц опыт боли, опыт, опыт боли. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, царды фӕзилӕнты цы бирӕ диссӕгтӕ федта, уыцы рис куыд нӕ уыдаид, дӕлӕ кӕмдӕр фӕрахау-бахау кодта иу куыстӕй иннӕ куыстмӕ, театрмӕ фӕндаг дӕр тынг дӕргъвӕтин уыди йӕ театрмӕ фӕндаг. Ӕмӕ уыйбӕрц рис уыди уыцы сныхасы, мӕнӕ цыма арсы арсыл топп ныццавтой, Афтӕ-иу ныхъхъӕрзыдта ӕмӕ буар чи у, зӕрдӕ уый-иу куыддӕр ауазали. Ӕмӕ уыцы уый уыди йӕ фӕстаг спектакль. Уыцы спектаклимӕ ацыдыстӕм Мӕскуымӕ фестивальмӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй куы ссыдыстӕм, уӕд сценӕмӕ нал рахызти. Фӕлӕ ӕз мӕхи амондджынӕй нымайын, уӕддӕр Балоимӕ иу спектаклы кӕй ахъазыдтӕн, уымӕй мӕхи амондджыныл нымайын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Людӕ, йӕ цыран ма иу хатт куы рхъуыды кӕниккам Балойы курдиат ӕмӕ йӕ хъӕлӕс ӕмӕ йӕ сценикон фезмӕлд, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид ӕмӕ дӕ загъдау, Тамерлан, Бало, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, уӕд Отелло уайтагъддӕр цӕстытыл ауайы. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй нын цы ӕрмӕджы кой кӕнӕм, уый нын равдисой ӕмӕ йӕм адӕм дӕр бакӕсой. Иу хатт ма ӕрхъуыды кӕнӕм табуафси. Бӕрӕг ис, кӕд мыййаг уый у аххос, ӕз сау кӕй дӕн. Фыдип уӕздӕнттау мӕлгъӕвзагӕй кӕй нӕ сахуыр дӕн дзурын, ӕви мыййаг райдыдтон зӕронды кармӕ тулын? Цы нӕ вӕййы, цы бачындӕуа, нал ис ӕфсин! Фӕсайдтӕн, баззад ма мын зӕрдӕлӕуынӕн ӕрмӕстдӕр йӕ нӕуынондзинад. О, бӕллӕх уым ис усгуры нӕ ном, ӕмӕ нӕ радты чызджыты рӕсугъдты, фӕлӕ сӕ мондӕгтӕ нӕ вӕййынц мах. Хорз фӕлтау уӕртджын хӕфс фестдзынӕн ӕмӕ цъыфдзаст цъымараты лӕсдзынӕн. Цӕйнӕфӕлтау цы уарзын, уымӕй мисхалӕн дӕр ӕм радтон. Ӕрбацӕуы, уӕд кӕд нал адтӕ ды, уӕд арв йӕхиуыл худы. Нӕ, нӕ фӕнды мӕн баууӕндын ӕнаккаг хъуыдытыл. Травӕйы уый бӕсты фӕлтау халы салдаттӕн дӕр йӕ рӕсугъд буар мӕ ус куы лӕвӕрдтаид, уӕддӕр ӕй ӕз куы нӕ зыдтаин, амондджын уыдаин. Ер бакастыстӕм ацы скъуыддзагмӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъынц, Отелло, дам-иу сценӕ куы вдыста, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам-иу Ермана уыцы зӕрдӕбын ныхӕстӕ куы кодта, уӕд, дам-иу адӕм афтӕ бауырныдта, ӕмӕ, дам-иу ахӕм цаутӕ дӕр уыди, ӕмӕ адӕм-иу лидзынмӕ фесты. Йе знӕт залӕй-иу фесты, фӕтарстысты ӕмӕ, дам-иу алыгъдысты. Цӕгӕйдӕр ахӕм цаутӕ уыди. Афтӕ, дам, мын-иу банкъардтой ӕмӕ дзы афтӕ тӕрсын райдыдтой. Уыди Астраханы Бало уырыссагау хъазыди йӕ рол, Астраханы театры та актрисӕ хъазыди уырыссагау. Ӕмӕ хурхкалыны сценӕ куы рхӕццӕ сты уырдӕм, уӕд ӕм куы бацыди, Ӕмӕ йын йӕ цӕстытӕ куы федта, ӕмӕ йын йӕ дынджыр сау къухтӕ куы федта, мӕнӕ мӕм ӕрбацӕуынц хурхкӕн, уӕд дӕм фӕгӕпп кодта ӕмӕ алыгъди. Мӕ фӕстӕмӕ цыдӕр хуызы уӕддӕр фӕстӕмӕ ӕрбацыди, йӕхиуыл ӕй ӕрӕууӕндын кодта ӕмӕ фӕстӕмӕ куы рбацыди, ӕрсайдта ӕмӕ йын хурх кодта, фӕлӕ дам уый фӕстӕ йӕ лӕг чи у, уый алы спектакль дӕр кулисӕты фӕстӕ лӕууыди ӕмӕ дам ӕй хъахъхъӕдта, куыд ам мын ӕй ныххурх кӕна. Уый ӕцӕг хабар уыди цӕгӕйдӕр. Ӕз ма цы зӕгъынмӕ хъавын, ӕр мӕнӕ диапазон, зӕгъгӕ, фӕзӕгъын мах актерон дӕсныйады. Ӕр зарӕггӕнӕг уыдонӕн дӕр ис диапазонтӕ. Уӕллаг нотӕ ӕмӕ быннаг нотӕ. Мӕ мӕнӕ уыцы сценӕйы къухмӕрзӕн куы райсы, ӕри-ма мӕм къухмӕрзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ куы райсы, уӕд сӕ диссаджы цин фӕкӕны ӕмӕ сын къарӕнты бахизы Отелло нӕ, нӕ, нӕ дӕн сайды, уарзы мӕ мӕ бинойнаг, мӕ, мӕ, мӕ уд кӕуыл дарын, уый мӕ уарзы, мӕ удӕнцой чи у, уый мӕ уарзы, ӕмӕ уыцы цингӕнгӕйӕ уыцы къухты кӕлмӕрзӕн уӕлӕмӕ куы фехсы ӕмӕ йӕ уӕлдӕфы ауыны, уый уыцы Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст, уый нӕу. Уыцы кӕлмӕрзӕн, къухты кӕлмӕрзӕн нӕу. Ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕй цалынмӕ, цалынмӕ къухмӕрзӕн бынмӕ хауы, уӕдмӕ уыцы уӕлвӕз ӕнкъарӕнтӕй дӕлӕ цыдӕр арф трагеди смидӕг вӕййы. Ӕмӕ уый, уый дын актерон дӕсныйады диапазон. Ӕмӕ уый кӕуылты у? Кӕуылты у? Афтӕ уыцы-иу минут ахъаз ӕмӕ уыцы-иу минут уыцы диссаджы ӕнкъарӕнты бахиз, уый диссаджы дӕсныйад у. Стӕй уыцы ӕнкъарӕнтӕн ахъазӕн нӕй. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ цӕмӕй райгуырой, уый тыххӕй хъӕуы ууӕндын. Ӕууӕндгӕ та куыд алцӕуыл дӕр кодта, куыд сывӕллон. Сывӕллоны хуызӕн уыди. Ӕмӕ йӕ дӕсныйад дӕр ӕрдыгӕй цыди. Актер, хорз актер хъуамӕ сывӕллоны хуызӕн ӕууӕндаг уа. Бузныг, Тамерлан, фӕлӕ куыд загътам, афтӕмӕй ма нӕм хъуамӕ ӕрбацыдаид Бекъойты Роза, режиссер, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг ӕмӕ нӕм ӕрбахӕццӕ ис Роза. Роза, кӕд гӕнӕн и, уӕд табуафси дӕ бынат бацахс ӕмӕ аныхӕстӕ кӕнӕм. Мӕ уӕздандзинад ма кӕм равдисдзынӕ? Бузныг, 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 стыр бузныг. Дӕ бон хорз, Роза. Ага. Ӕхсызгон у дӕ ацы ран уынын. Бузныг. Дӕ бон хорз, Роза. Кӕй бон у хорзӕх не ппӕты дӕр. Хистӕртӕй зӕгъын ничи, мӕ ӕрды кӕй ӕрбацыдтӕ, уый мӕнӕн фӕрогдӕр и, ӕрфӕ. Дӕ уарт фӕрогдӕр. Бузныг. Роза цӕмӕ зӕгъы, уый зоныс, уымӕн мӕ афтӕ загъта Тамерлан, махӕй, дам, сценӕйыл Балой уыйас ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ӕнгомӕй ничи фӕкуыста, фӕлӕ нӕ уый нӕ уырны, ӕмӕ дӕуӕн дӕ сфӕлдыстадон курдиат ӕмӕ дӕ сфӕлдыстадон фӕндаг Балойы фӕндӕгтыл ма кӕцырдыгӕй фӕбӕрӕг уа, уый. Балоимӕ сымбӕлгӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма сывӕллон куы уыдтӕн, мӕ мызурмӕ куы рбацыдысты, мӕ усгуртӕ куы рбаластой, Токаты Асӕхы пьесӕ, ӕмӕ-иу уым сӕрдары куы хъазыди, хеодӕй нырмӕ йӕ зыдтон ӕз артист Тӕбӕхсӕуты Балойы. Хеодӕй нырмӕ, мӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ ма мын уӕлдай ӕхсызгон та абон уыцы хъуыддаг у, мӕ театр бирӕ чи уарзта, мӕ театримӕ театры актертимӕ ӕмдзу цы адӕймаг кодта, театр уарзгӕйӕ, уый уыди Никъала, ӕмӕ абон кӕй сразы и ардӕм, ӕз мӕхицӕй сӕрыстыр дӕн уыцы хъуыддагӕй. Чи зоны, рӕстмӕ нӕ бамбардзыстут, фӕлӕ уыцы адӕймаг цы ахастдзинӕдты уыди театримӕ, мӕ уый куыд уарзта театр, мӕ уыцы лӕппуты къорд Котиккӕй райдай ӕмӕ йе мдугонтӕ, уый уыдис уый, уый хицӕн сӕргонд у ирон театры историйы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ардыгон дӕн, ӕз ам вӕййын. Коля тынг арӕх нӕ вӕййы ацырдыгӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон Колямӕ байхъусын, уый разӕй мӕнӕн не мбӕлы зӕгъын. Ӕмӕ йын байхъуыстам. Розӕ, иу сусӕгдзинад дын зӕгъдзынӕн, байхъуыстам. Театры нӕ театрдзауӕй нӕй. Театрмӕ куы ничи цӕуа ӕмӕ йӕ театр куы нӕ уарзой, Никъалайы хуызӕн адӕм, уӕд театр нӕй. Мӕ йӕ канд уарзгӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕххуыс дӕр тынг кодта. Ам ма куы куыста ӕмӕ разамынд куы лӕвӕрдта электроцинкӕн, Коляйы тынг зын рӕстӕджытӕ рхаудысты Колямӕ, фӕлӕ уӕддӕр театры фарсмӕ бахъуаджы сахат ӕрбалӕууыди, кӕддӕриддӕр йӕ уӕхскил нӕм бадардта. Ӕмӕ ӕз абон ӕппӕт адӕмӕн дӕр, Ирыстоны адӕмӕн уый зӕгъын, ахӕм курдиатджын ӕмӕ аивадуарзӕг лӕппутӕ Ирыстоны фылдӕр куы уаид, уӕд абон театры хъуыддӕгтӕ дӕр гыццыл рӕсугъддӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр уаиккой. Чи зоны, исчи йӕ бафӕзма, мӕнӕ йӕм кӕд байхъуыстой, уӕд. Абон сӕ тыхы чи сты, уыдон? Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Роза, ныхас акодтам, фӕлӕ нӕ фӕнды демӕ ныхас кӕнын Балойы тыххӕй, куыд профессионал, афтӕ. Дӕ хӕдразмӕ Тамерлан дзырдта, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыцы къухмӕрзӕн уӕлӕмӕ куы сыппӕрста, уӕд йӕ цӕстытыл цас ӕнкъарӕнтӕ ауади мӕ куыд царди, уый. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ир ӕппӕт Люда, дӕ ныхас ма ферох кӕ, фӕлӕ цалынмӕ уыцы къухмӕрзӕн уӕлӕмӕ стахт ӕмӕ зӕхмӕ тахт, уӕд ме цард бынтон иннӕрдӕм ӕрфӕлдӕхти, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр зӕгъӕн ис, бахатыр Куыд фӕзӕгъынц онлайны, нӕ комкоммӕ ӕмӕ йӕ цард фӕивта, йӕхӕдӕг дӕр бамбӕрста, куыд дӕм кӕсы, йер уыцы ӕппӕт хабӕрттӕ банкъарын, уый ахъазӕн и, ӕви йӕм Отеллойы миниуджытӕй дӕр цыдӕр уыди, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕй йӕ царды... Йӕ уд афтӕ ифтонг уыдис ӕмӕ... Куыд рауади афтӕ, стӕй курдиатджын артистӕн афтӕ куыд рауайы, канд курдиат дзы у, уым аххосджын ӕви ма цавӕрдӕр ӕндӕр миниуджытӕ? Цӕмӕ афтӕ банкъардта ӕмӕ йӕ бон баци равдисын Отеллойы уавӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Тамерлан, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз ӕй куыд банкъардтон, йӕ ахастдзинӕдтимӕ, театры кӕстӕртимӕ, уый уыдонӕй кӕстӕриу уыди. Ӕууӕнк, ӕууӕнк уыдис йӕ зӕрдӕйы куыд ӕй зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын, ӕууӕнкджын адӕймаг уыдис ма алцӕуыл дӕр ӕууӕндгӕ кодта. Нӕ? Сывӕллоны хуызӕн. Сывӕллоны хуызӕн ӕууӕндаг уыдис. Ӕмӕ-иу рольмӕ куы ркасти, Уӕд-иу иуӕй-иу хатт йӕхимидӕг йӕхимӕ хӕст дӕр бацыди, уый та куыд хъуамӕ афтӕ уа, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, райдайӕм усгуртӕй, уый фӕстӕ, уыцы спектаклы фӕстӕ Отеллотӕ ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ Брехты ӕмӕ иннӕты спектакльты хъазгӕйӕ, уый кӕмдӕриддӕр сывӕллонӕй-иу баззади ууӕндагӕй. Ууӕнк уыдис йӕ сӕйрагдӕр миниуӕг Балойӕн. Ууӕндгӕ кодта, кӕимӕ архайдта, йӕ алы фарс суанг ма Ягойыл дӕр ууӕндыдис. Уый дӕр ӕм раст касти. Яго куыд кӕны, уый йӕм раст касти, цалынмӕ йӕхиуыл не рцыдысты Ягойы мысинӕгтӕ йедтӕ уӕдмӕ. Уырыссагау это был доверчив, как ребенок. Он был вот такой в каждой роли своей. Ма царды дӕр афтӕ? Царды дӕр афтӕ уыдис. Царды дӕр афтӕ уыдис. Исчи-иу куы бацин кодта, уӕд ӕм афтӕ кастис, ай театр бирӕ чи уарзы, ахӕм адӕймаг у, ӕмӕ уымӕн афтӕ. Ериуӕй мӕхӕдӕг федтон, ола-ма ӕртӕккӕ музей кӕм и, уым куы цардыстут, уӕд-иу ӕй федтон, рацӕй-иу цыди уырдыгӕй куыстмӕ. Горькийы уынгыл уый дӕлӕмӕ рцу, стӕй-иу дӕлӕмӕ проспект рцӕйцу. Ӕмӕ ма уырыссаг театрмӕ куы цыдыстӕм, уӕд уый иу хъуыддаг уыдис. Фӕлӕ фалдӕр цӕуын куы бахъуыди, уӕд-иу фистӕгӕй цӕугӕйӕ машинӕйы дӕр нӕ цыди. Фистӕгӕй-иу рацыди, суанг фӕстагмӕ кӕм цардыстут, уырдыгӕй дӕр фистӕгӕй иу сахат раздӕр рацыдис. Мӕ-иу цалынмӕ рхӕццӕ и, уӕдмӕ цӕттӕ уыди репетицитӕм. Мӕнӕ цыдӕр нӕ бакасти, мӕ цы уый уый гӕнӕн, стӕй йын хӕдзары дӕр ахӕм гӕнӕнтӕ арӕзтой. Бало кусы, йе стъолы уӕлхъус ис, йӕ гӕххӕттытӕ йӕ цуры сты, уӕд йӕ цурты мачи ацӕуӕд. Уыцы нывтӕ дӕр федтам мах. Уыдӕттӕ дӕр дзы уыдис. Афтӕ ӕнхъӕл уыдис, афтӕ куы нӕ бакуса, уӕд кӕстӕрты раз къӕмдзӕстыгӕй баззайдзӕнис, зӕгъгӕ. Уыдис ӕм ӕфсарм, чи йӕм цыдис, уыцы адӕмты раз. Уыдис ӕм ӕфсарм, кӕимӕ кусы. Иугӕр йӕ ном афтӕ айхъуысти, уӕд ӕм дӕлдӕр ӕрлӕууын асиныл ӕм худинаг касти, мӕ йӕхицӕн ӕндӕр нысантӕ кодта, уыцы адӕймаг чи у, уый. Уый-иу хицӕнӕй фенӕн уыдис, спектакльмӕ иуӕй-иу артисттӕ абон дӕр ӕрбазгъорынц, йӕ сусӕг кӕнӕм. Бирӕтӕ ӕрбазгъорынц спектакльмӕ ма фондз минуты баззади, мӕ фыццаг акты ис, мӕ Федор базгъордта ӕмӕ ма тагъддӕр кӕмдӕр цыдӕр дыууӕ хаххы акодта ӕмӕ йӕм рацӕуыны бар ис. Уый йӕ уд нӕ бацӕттӕ кодта, йӕ зӕрдӕ не рцӕттӕ кодта, ныртӕккӕ цы уыдзӕнис ӕмӕ йӕ цы фӕндагыл ацӕуын хъӕуы, уый. Ӕцӕг артистӕн та сахатӕй къаддӕр нӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕрбада, йӕхимӕ бакӕса айдӕны. Уӕдӕ раздӕр мӕ фыццаг сценӕйыл ацыди. Алцыдӕр йӕ бынаты ис. Цы исдзӕни, цы йӕ хъӕудзӕни, мӕнӕ ацы сценӕйы уыдон бынаты вӕрд сты ӕви нӕ. Куы райдайа спектакль, уӕд сӕ агурын нӕ хъӕуы. Уыцы лӕмбынӕг хъуыддӕгтӕ абон Тамерлан, бахатыр мын кӕн. Бирӕтӕ ныууагътой иу фарс, мӕ хъыгагӕн, арӕх къуырццӕвӕнмӕ куы рцӕуынц, уӕд агурын райдайынц. Уырдӕм ма иу ныхас бафтауинаг дӕн. Ӕз дӕр ӕй ӕрыййӕфтон ӕмӕ спектаклы репетицийы размӕ-иу адӕм театры баколкоммӕ бандон уыди ӕмӕ-иу бадтысты. Ӕмӕ мӕнӕ Балор бацӕуы, зӕгъгӕ, уӕд тамако-иу чи дымдта, уый-иу йӕ тамако аппӕрста. Хъӕрӕй-иу чи дзырдта, уый-иу йӕ дӕрзӕг хъӕр ныхас фӕуагъта. Гъер йӕ разы йӕ уӕздандзинад, йе фсарм йӕхӕдӕг хаста. Дзургӕ никуы кодта, уӕхи уӕздан дарут, ӕфсарм уӕм цӕуын нӕй, ӕгъдау уӕм цӕуын нӕй, фӕлӕ йӕ алы фезмӕлды дӕр, йӕ алы сныхасы дӕр уыдис уыцы уӕздандзинад, уыцы ӕгъдау. Ӕмӕ атмосферӕ кӕй хонӕм, иунӕг лӕгӕй атмосферӕ кодта. Мӕн ӕрбацыди, адӕмы хсӕн ӕрлӕууыди, ӕмӕ атмосферӕ чи у, уый хуыздӕрырдӕм аивта. ӕгъдау, уӕздандзинад, уӕздан ныхас, хъӕрмус ныхас, афтӕ-иу атмосферӕ аивта. Роза, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, мӕн ӕрдӕбон афтӕ загътай, сценӕйыл-иу ӕрзылди ӕмӕ-иу хъуамӕ алцӕмӕ дӕр ӕркастаид, сӕ бынӕтты Ӕнӕмӕнг. Зӕгъӕм, ӕмӕ дзы цыдӕр нӕ федта, цыдӕр дзы не ссардта, уӕд-иу загъд кодта искӕмӕ? Загъд никуы кодта, фӕлӕ-иу уыцы куыст чи кӕны, Уыдонмӕ-иу бадзырдта, уым та уыдысты рыгон чызджытӕ. Ӕцӕг зарӕй йедтӕ куы куыстой мӕнӕ, уӕд уыдон ӕндӕр хъуыддаг, уыдонӕн дзурын ницы хъуыди. Фӕлӕ-иу ног чи рбацыди уыцы буӕттӕм кусынмӕ, уыдонмӕ нӕ зыдтой нырма хабар, спектаклы цытӕ вӕййы, цытӕ дзы хъӕуы, ӕмӕ ахуыр кодтой уыдӕттыл, фӕлӕ-иу сӕ цыдӕр айрох и. Мӕ-иу цы йӕ хъуыди, цы дзаума, цы хъазӕнгарз абон, уый йӕ бынаты куы нӕ уыди, уӕд-иу сӕм бадзырдта ӕмӕ-иу сын ӕз загъта, схатт ма куы вӕрат, уӕд-иу мӕн ацы хъуыддаг хӕм вӕййы, уый та уым вӕргӕ у, зӕгъгӕ, ахуыр сӕ кодта. Уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кодта алы хъуыддаг дӕр ӕмӕ иннӕтӕй дӕр уый домдта. Ӕнӕхылӕй, ӕнӕхъӕрӕй, фӕлӕ-иу сын бацамыдта, куыд кӕнгӕ у, уый. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ театры кӕстӕрты дӕр ахуыр кодтой, ӕмӕ уыдон дӕр разӕнгард кодтой. Уый куы вӕййы спектакль, уый-иу куы уыди спектакль, Бало, уӕд йӕ алы фарс адӕм хъӕрӕй дӕр нӕ дзырдтой. Сценӕйы фӕстӕ гуыпп-гуыпгӕнгӕ къӕхтыл, къӕхтыл каблуччытӕ афтӕмӕй нӕ цыдысты, фӕлӕ-иу сабыргай, ӕнгуылдзтыл ӕрлӕугӕйӕ, цӕмӕй ма бахъыгдарой никуы, цыфӕнды спектакль куы хъазыди, уӕддӕр. Уӕлдайдӕр, зӕгъӕм, Отелло, Сӕрмӕты ма йӕ фырттӕ уымӕй уӕлдай Брехт йедты куы вӕрдтой, уӕд уыцы хабӕрттӕ Иу фиппаинаг. Уый уыдис, зӕгъӕм, уый уыдис театр, театры цы рбаййӕфта Бало, уыцы хъуыддӕгтӕ уыдысты уыдон. Ӕмӕ сӕ уый хаста дарддӕр. Йе рыгӕттӕй Хъалыгаты Федя ӕмӕ Беккуызарты Уарзетӕй фӕлтӕрӕй куы зӕгъон, уӕд уыдон дӕр уыцы скъола фесты. Ӕмӕ уыдон дӕр уыцы хъуыддӕгтӕ хастой. Абон гӕнӕн ис, мӕ театры фенат, фӕскулисӕты куы абадат, уӕд фенат. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕ рӕстӕг ахӕм у абон. Сахат раздӕр ӕрбацу мӕ бакӕн уыцы хъуыддӕгтӕ. Иуӕй-иу куы загътон ӕрдӕбон, ӕрбазгъоры, мӕ ма кӕд хӕххытӕ дӕр нал акӕны, фӕлӕ йӕ уӕлӕ дарӕс аивы, афтӕмӕй рагӕпп кӕны. Дуг ивгӕ кӕны. Ӕмӕ уыдон та спектаклыл ӕнӕахадгӕ не сты, ӕмӕ уымӕй нӕхи сайӕм ӕмӕ театры театрдзауты ӕддӕдӕр кӕнӕм. Цӕмӕн баззади абон Балойы сурӕт Коляйы зӕрдӕйы? Коляйӕн йӕ бон бирӕ цыдӕртӕ радзурыны, куыд радзырдта цыдӕртӕ, уӕддӕр бирӕ цыдӕртӕ. Йӕ бон у театры истори фыссын Коляйӕн. Уый ахӕм адӕймаг уыдис. Адоны дуг театрмӕ чи цыди, Бӕдойты Дростик. Уыдон, Тугъанты лӕппу нӕ, уыдон театрӕн аргъгӕнгӕйӕ сӕ фӕдыл иннӕты дӕр кодтой. Ахӕм театрдзаутӕ уыди уӕд. Ӕмӕ-иу уыдон театры куы уыдысты, уӕд-иу сценӕйы дӕр ӕндӕрхуызон хъазыдысты. Ахӕм рӕстӕджытӕ уыди, уыдон рыййӕфтон, мӕ мын сӕ нӕ зӕгъгӕ нӕй, абоны фӕлтӕрыл худгӕ нӕ кӕнын. Сӕ гӕнӕнтӕ ӕндӕр сты. Иу ран кусы, иннӕ ран кусы, иннӕ ранмӕ спектакльмӕ згъорын хъӕуы. Хъыгагӕн, актеры куыст абон зонӕм ӕй, нӕ фӕдзурдзыстӕм ныртӕккӕ, актер цы капеччытӕ исы, ӕмӕ цӕмӕй йӕ бинонты хӕссы, ӕртӕ цыппар сывӕллоны кӕмӕн ис, уыдон, ӕмӕ сын ӕнӕкусгӕ нӕй бирӕ рӕтты. Фӕлӕ Балойӕн иу бынат йеддӕмӕ нӕ уыди. Ӕрмӕстдӕр-иу йӕ хъуыддӕгтӕй иу уыди спектакльтӕй уӕлдай театрмӕ цӕсгомӕй-цӕсгомӕй фембӕлынмӕ ӕмӕ-иу кӕстӕртимӕ ныхас кӕнынмӕ. Мӕнмӕ бирӕ къамтӕ баззади нӕхимӕ. Мах ӕрыгӕттӕ уыдыстӕм мӕ-иу цы хъуыдис, уымӕн уыцы сымбӕлды, уыдон-иу цӕттӕ кодтам. Уымӕн балӕггад кӕнын, уый мах тынг сӕрыстыр уыдыстӕм уымӕй. Ердӕр уӕддӕр дзурын дӕр тынг хорз у, мӕ цымыдисаг у цы ӕппӕт хабӕрттӕм хъусын, фӕлӕ та ногӕй балумӕ бакӕсӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой скъуыддзаг, уый у Черменӕй скъуыддзаг, та бафси кӕсӕм нӕ экранмӕ. Призвал меня отец. Дополни рог. Налей себе. Сын мой, я не смог защитить тебя. А ведь ты знаешь, как Дако почитает старые законы наших предков. Я перед ними бессилен. Ах, Ах, Дако, Дако, брат родной называется, одной грудью вскормленный. Ненавидит он тебя и меня. Не печалься, отец. Я не обижаюсь на тебя. Не печалься, не печалься. Знаю я твой характер, Чермен, знаю. Зато ты многого не знаешь. Знаю. Нет, сын мой, не знаешь ты ничего. Дако предупреждает сарая, по какому ущелью бедняки поведут свой скот. Они в сговоре, такой царай. Они грабят, продают, потом награбленное делят между собой. Все они в сговоре, все. Так выходит, это был действительно косарь, я не ошибся. Что ты говоришь? Ты видел его в ущелье? Да, среди разбойников. А Дзиу тоже видел косаря? Да нет, он был ранен. Они ведь тебе не поверят, а то я бы доказал людям, что Дако вор и разбойник. Боже, за что ты меня так наказал? А ты не знаешь. Диссаджы сфӕлдыстадон дуэт мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Никъала, дӕумӕ мӕ фӕнды раздӕхын нӕ ныхасы рӕстӕг нын уыйас бирӕ нал баззад ӕмӕ тагъд-тагъд ма нӕ цы зӕгъын фӕнды, уый зӕгъӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды сфӕлдыстадон сценӕйы кусджытимӕ тынг ӕнгом цард кодтай, уый загътай, ӕмӕ адӕм сӕ фӕстӕ куыд фӕзӕгъынц, гуыппартӕй рацу-бацу кодтой, ӕмӕ-иу сӕ никуы бафӕлладысты уыцы ӕгӕрон уарзондзинадӕй, никуы-иу уыди уыцы ахӕм ныхас сӕ никуы райхъуысти, ома нӕ бон нал у, уынгмӕ нӕ бон ахизын нӕу, уымӕн ӕмӕ нӕ фезмӕлын уадзынц, нӕ нӕ сырды бар ис ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Никуы сӕм уыди уыцы хъуыдытӕ? Уӕд цард ӕндӕр уыди. Ӕмӕ театрмӕ арӕхдӕр цыдысты кинойы. Уымӕн ӕмӕ театры, ирон театры цы хабӕрттӕ уыди, уыдон уыдысты хӕстӕгдӕр зӕрдӕмӕ ирон адӕмӕн, ирон фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ Чапаев дӕр хорз кино у, фӕлӕ уӕддӕр... Нӕхи Чермен хуыздӕр. Чермен кӕнӕ Бӕтӕйы фырттӕ, Таймураз, Теттӕ ӕмӕ театры бирӕ хабӕрттӕ уыди, зрительтӕ чи цыди уырдӕм, адӕм ахӕм, ахӕм адӕм дзы уыди, алы ирон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй артист у йӕхи, йӕхи ӕмӕ хӕрз Таймураз Таймуразы тыххӕй спектакль Хъайтарты Сергейы Азаумӕ Таймураз у Нафийы. Темыраты Давидӕй хъазыди. Ӕмӕ куы марди, нӕ, ӕмӕ афтӕ куы загъта, нана мӕм чи бадзурдзӕни, мӕнӕ йӕ фырт амарди, зӕгъгӕ, уӕд иу нӕ ахӕм стырты шофырмӕ дальнобойщик ахӕм ӕрбацыди иу хисӕрфӕнимӕ. Мӕ афтӕ руагъта дӕлӕмӕ ӕмӕ йӕ хайӕ кӕуын байдыдта, цӕмӕй адӕм уымӕ кӕсой. Ӕмӕ Дауидӕн йӕ цӕстытӕ афтӕмӕй баззадысты. Кӕсы уырдӕм. Ахӕм адӕм дӕр дзы уыди. Фӕлӕ зӕрдиагӕй кӕй уырныдта, уыдон уыдысты фылдӕр. Ӕмӕ театрмӕ цыдысты ӕмӕ не фсӕстысты уыцы аивадмӕ кӕсынӕй. Йӕ рахӕцӕн йоми, уымӕн ӕмӕ комедиты дӕр дзы уыди, алцы дӕр дзы уыди. Ӕмӕ куы зӕгъӕм, киномӕ арӕх уыйас арӕх нӕ цыдысты, уымӕн ӕмӕ уыдысты ӕгас адӕм сӕ разы, сценӕ ӕмӕ уый хуыздӕр цӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ. Ныртӕккӕ дӕр афтӕ у. Фӕлӕ ӕндӕр цард аивта, ӕмӕ алчидӕр йӕ телефонимӕ цыфӕнды кино дӕр фендзӕни. Ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, уыдон иу хабар не сты уый. Театрмӕ куы кӕсай сценӕмӕ ӕмӕ ӕгӕр Балойы кой нӕ кӕнӕм, ӕмӕ фарстатӕ куыд кодта ӕмӕ цы кодта, уый у ӕрдзӕй. ӕрдзӕй. Ершолохов цыппар къласы йедтӕмӕ ницы фӕци. Фӕлӕ ныффыста. Горький та уый дӕр нӕ фӕци. Ӕмӕ уыдысты Гиганты. Ӕрдзӕй гигантты. Ӕрмӕст уыдысты, нӕ фӕлӕ ӕмӕ ныр сты. Ӕрдзӕй куы нӕ уа, уӕд мӕнӕ Сечъынаты лӕг цӕвӕгӕй куы ахӕцыди мӕ хӕйрӕг сугӕй цӕвӕг куы райста, ой, талант кӕмӕ нӕй, ой, ахӕм хӕйрӕджы хуызӕн у. Ӕмӕ Мӕнӕ адонмӕ кӕсгӕйӕ та Ӕмӕ афтӕ у, фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ театр нал хъӕуы, теттӕ. Театр хорз актертӕ куы дзы куы уа ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ цы зӕгъы ӕмӕ йӕм цы фарстатӕ уыдоны дзуапп куы уа сценӕйы театры, уӕд цӕудзысты. Бало, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм артист у ӕмӕ рох кӕнын кӕмӕн нӕй ӕмӕ удӕгас чи уыдзӕн, ахӕм. Уымӕн ӕвдисӕн у, тӕккӕ сӕрмӕ фендзыстӕм уый дӕр. Нӕ уацхӕссӕг ацыди ӕмӕ федта Тӕбӕхсӕуты Балойы ном ирон театры кусджытӕ абон дӕр ма куыд хъуыды кӕнынц ӕмӕ куыд нымайынц, уый бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ ӕмӕ та раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Фатима, дочь моя, пять лет прошло, а его все нет. Нет нашего джигита. Свидетель Бог, что ты готова всю жизнь ждать Джамбулата. Да, отец. Но ты знаешь сама, Фатима, девушка твоих лет не может остаться без Тӕбӕхсӕуты Балойы райгуырдыл сӕххӕст 110 азы. Алы аз дӕр фынддӕсӕм июлы артист ингӕнмӕ бацӕуынц йе сфӕлдыстад ӕмӕ йын йӕхицӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Мӕнӕ та ныр дӕр Намысы аллейӕ бабӕрӕг кодтой Балойы ӕмкусджытӕ ӕмӕ йӕ хӕстӕджытӕ. Ӕрымысыдысты дзы 1964 азы цаутӕ. Уӕд Лондоны бӕрӕг кодтой Уильям Шекспиры райгуырӕн бон. Уый тыххӕй паддзахадон театры ӕрӕмбырд сты ӕппӕт дунейы зындгонд артисттӕ. Уыдоны хсӕн уыд Ирыстоны минӕвар Тӕбӕхсӕуты Бало дӕр. Уӕздан ӕмӕ хиуылхӕцӕг, ӕфсармджын ӕмӕ бонзонгӕ. Цӕмӕй уыдис ӕнхъӕл ӕрыдойнаг лӕппу Англисы паддзах Елизаветӕ йӕ иннӕты хсӕн кӕй фӕхъулон кӕндзӕн ӕмӕ йӕ Отеллойы роль хуыздӕр ахъазӕг артистыл кӕй банымайдзӕн, уый. Балой чи зыдта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ курдиатыл йӕхӕдӕг дӕр нӕ састис. Тӕбӕхсӕуты Бало ирон аивадмӕ бацыд уазджын хуынтимӕ. Ирон лӕджы ном айхъуысын кодта дунейыл. Канд йӕ иу рол Отеллойы кой куы кӕнӕм, куы райсӕм йе уӕддӕр. Уый у уыцы артист, абоны фӕлтӕртӕн сӕхи цы ӕмвӕзадмӕ, йӕ курдиаты ӕмвӕзадмӕ хъуамӕ тырной. Балойы тыххӕй мысинӕгтӕм хъусын артисттӕ бирӕ уарзынц. Ӕмӕ куыннӕ, йӕхӕдӕг ӕй чи зыдта, уыдон ын йе сфӕлдыстадон хабӕрттӕ зӕрдиагӕй фӕдзурынц. Тынг цымыдисаг адӕймаг кӕй уыди, уый сӕ ныхӕстӕй бӕрӕг вӕййы. Тӕбӕхсӕуты Балойӕн курдиат лӕвӕрд уыд ӕрдзӕй Хуыцауӕй. Йӕхиуыл науӕрдгӕ куыста ӕрвылбон, ӕрвылсахат. Йӕ цуры уӕлдай ныхас нӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ йӕ цуры улӕфын дӕр нӕ уӕндыдысты, улӕфын. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Бытъӕты Роберт йӕ цардӕй бузныг у Балоимӕ канд зонгӕ нӕ, фӕлӕ ма иу спектаклы кӕй ахъаздысты, уымӕй. Джыккайты Шамилы фыст пьесӕ Хъодыгонд зӕдыл куы куыстой, уӕд Балойы хуыздӕр базыдта, йӕ курдиат ӕмӕ йӕ миниуджытӕ ӕрыгон актермӕ бӕллиццаг кастысты. Цы фӕлтӕрдзинад дзы райста, уымӕн аргъ нӕй, дзуры Роберт. Уый куыстмӕ-иу кастысты, йӕхи куыд дары, цы зӕгъдзӕн, куыд зӕгъдзӕн. Йӕ ныхасы хъӕд, йӕ хъазт, уый уыди диссаг. Спектакльмӕ-иу ӕрбацыди сахат раздӕр ӕмӕ-иу цӕттӕ кодта мӕнӕ цыма фыццаг хатт рацыдаид сценӕмӕ. Тӕбӕхсӕуты Людмилӕ кӕд хӕрз ӕрыгон уыд, уӕддӕр Балойы бахъуыды кодта. Артист-иу арӕх ӕрбацыд Людмилӕйӕн йӕ фыды мадмӕ, ацӕргӕ усы йӕхи мады бӕрц уарзта. Сылгоймаг нырма дӕр хорз хъуыды кӕны, Балой фыццаг хатт сценӕйыл куы федта, уӕд ын йӕ зӕрдӕ куыд сӕнкъуысын кодта, уый. Я была тогда совсем молодая, и я не могу сказать, что я его очень хорошо помню, но все-таки помню. Хӕдзармӕ-иу нӕм куы ӕрбацыд, уӕд-иу уыцы уӕзданӕй фӕлмӕнӕй йӕ фыды мадимӕ ныхас кодта. Бало сидзӕрӕй баззад ӕмӕ йӕ уый схъомыл кодта. Йӕ зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ӕмбӕхста, уый мӕ бон кӕронмӕ бамбарын нӕ уыд. Фӕлӕ сценӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ ӕвдыста, уыдон куы федтон, уӕд ӕм ӕндӕр цӕстӕй ракастӕн. Диссаджы адӕймаг уыд. Нӕ хӕстӕджытӕй бирӕты фӕндыд Балойы бафӕзмын. Абон Тӕбӕхсӕуты Балойы ном хӕссы канд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академон театр нӕ, фӕлӕ ма Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иу. Фыццаг бакастӕй къаннӕг зыны, фӕлӕ дзы цард гуылф кӕны. Иуырдыгӕй дзы хъуысы сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт, цӕрджыты змӕлд, иннӕрдыгӕй Терчы абухгӕ цыд. Раст Балойӕн йӕ цард куыддӕриддӕр уыди, афтӕ. Цардбӕллон, уӕздан, уындджын, ахӕмӕй адӕмы зӕрдӕты баззад стыр курдиаты хицау Тӕбӕхсӕуты Бало. Ӕмвӕнд адӕмӕн, дам, хох дӕр нӕ лӕууы, фӕлӕ нын Бало равдыста, адӕймаг иунӕгӕй аивады хӕхтӕ куыд фӕлдӕхта ӕмӕ йӕ рӕстӕджы ирон театр ног бӕрзӕндтӕм куыд схизын кодта, уый. Саулаты Дзерассӕ, Кодзаты Заур, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Ахӕм уыдис Бало, ахӕм уыдис Бало. Бузныг уын абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй уе ппӕт дӕр уӕ рӕстӕг бахардз кодтат, фӕлӕ кӕй тыххӕй бахардз кодтат, уый уый аккаг у. Уый тыххӕй дзурынӕн та нын рӕстӕг кӕдфӕнды дӕр фаг нӕ кӕндзӕн. Ӕмӕ ма бӕргӕ ноджыдӕр куы фӕдзырдтаиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы радзырдтаиккат, уый ма уын уыдаид, ӕмӕ адӕм ногӕй цы базыдтаиккой, уый дӕр. Фӕлӕ бонтӕм истытӕ нӕ бахордтой. Ис ма саразӕн. Ӕнӕмӕнг. Бузныг. Уӕдӕ нӕ программӕйы райдайыны размӕ цы фарстӕ сӕвӕрдтам, уыдонӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ Балойы хуызӕн артисттӕ райгуырынц стӕм хатт. Уый амӕлӕт фӕстӕдӕр йӕ фарн ӕмӕ йӕ курдиатӕй хорзӕрдӕм ахады, чи йӕ зыдта ӕмӕ чи зоны, уыдоныл. Уымӕн йӕ бон уыди, хатт нӕхицӕн дӕр кӕуыл нӕ басӕттӕм, уыцы монцтӕ ӕргомӕй равдисын. Сценӕйы хъазгӕ нӕ, фӕлӕ цӕргӕ кодта, ӕмӕ йыл ӕууӕндгӕ дӕр уый тыххӕй кодтой. Ӕмӕ аивады тых уый у, адӕймаджы сыгъдӕгдӕр ӕмӕ хуыздӕр чи кӕна, йӕ уый. Сыгъдӕг ӕмӕ пайдахӕссӕг хъуыдытӕй хайджын ут сымах дӕр. Ӕнӕмаст рӕстӕг уыл кӕнӕт ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Хӕрзизӕр.